Is taispeantas é Laoch na Laochra a inseoin scéal bheatha chútholin I ngéalaigh an lé inniu, agus is cur a láthair físiúil agus téacsúil agus tá sé an-bhríomhar agus ní churann sé aon rud faoi chus inseoin sé scéal iomlán chútholin ó chompart go bás agus tá sé forréigiúil, tá aláin grá, tá tréigint, tá crógacht, tá scéal iontach ar fad a gceist le chútholin agus bailíonn Laoch na Laochra na píosaí beaga faoi chútholin le chéile in éon insint dhílis a bhain. An ról a bhí agamsa na an taide a dhéanamh ar na téacsannaí agus ar na leaganacha éagsúla dá bhfuil agóine agus an scéal a insint I dteangaí a bhí sáthaigthe agus a bhí dílis ag an am céanna ach anuas ar sin massam gur chur mé blúiríní beaga ólas sa bhreis faoin éireanais inhéireann isteach insan insint agus rinn mé cóardú ar an scéal mar níl scéal chútholin in éon leor a bhain in éireann caithfidh tú gol thuig foinsí éagsúla le teacht ar scéal iomlán chútholin agus sin an rud a rinn mé thóg mé na blúiríní beaga na scéaltaí éagsúla faoi héal chútholin agus chur mé le chéile iad le halín, álín, ghalaba, shréamhach, ghara, bhalalí. Well, hang mé ar an tionscúir seo mar chur réimnú Ciarán an túidir ceistarm teachtasteach bhí sé ag obair mar gra sa College Saoirú in Bunan Inver agus tá cónaí agam agus stúdio alíana faoi croc béal doras leis agus tháinig sé go mé ag péinteáil an tánbó chuilinne agus bhí antas orm agus thug mé an carú agus sin fághfuil na picturí an seo. Bhí na scéaltaí sa ruíocht agam in maige mar rugú agus tugad mé an ardhacha agus thuúla mé na scéaltaí sin ón Cléamháin. So le mé an leor a bhí mé léú an leor nuair bhí réimend ag scríú an leor. So bhí na scéaltaí le ó bun go bar an anas an áil agus bhí mé sáte sa leor. Thosaí an tionscnú seo agus muid géirí picturí a tharraingt le chéile téacs a chur leis na picturí ach das an tionscnú go mór agus inis tá leor agóine atá inné taisteal ar fud an dóin bhí me héan in nua áireach ag láinseal an leor. Tá sé i gceist agóine inis legan béarla mar bheith legan Gaelig agus béarla rómhór in éon leor a bhain. Tá chuid Gaelig deanta Laoch na Laochra agus inis insan óir 2000 agus 17 tuchaí chútholin Ulster's Greatest Hero amach a ríist foilsíthe ag Gaelin agus támuid ansásta leis an legan sin. Well, go dtíad a bhhail fé, catá ag Harlú an seo? Well, ar nua I mo bhharúil sa seo conlaoch agus mar atá so gine warí chútholin a bhac conlaoch cé gur thug ifa rogha dó gan gul agus gan a bheith trid lena bhac agus tíam an seo go bhfuil a chhlagan héan ag chútholin inéadó a bhac a bharú agus tá sé a thiapú héan le méid na péine
in éadá conlaoch bocht 7 mbliana de is a bharú. I ngán is dá go leor dóíana ach bhíos agus a dearú gur raibh sé in éadh bharú. Tá leor na huaire scríofa síos master go luath in san 200 ach master fásta go déan an teanga atá i leor na huaire séar 400 bliain roimhe sin agus dátharbh sin is féidir lena bheith masra cinnte go bhfuil an teangaí atá in san tain bó chualanne a théann séar go dtí an 700 Tás ó gine fásta nach ró scríbhín inéar an solar hanig an Christí acht agus master gur bhar scéaltaí chu Holland agus an tain bó chualanne agus an ruaíocht bhéal na néine fahinne 500 bliain. Céan téarannach sa látá nniu an nachhfuil sásta golamach agus trid a chur suas fiú mátá an dóin ar fad ina néadan. Sin mar atá na hÉireannaí agus sílam gur sin an fá a bhfuil na hÉireannaí tugad an trid agus bhí siad contásaí sa chéad chogu dóin de smaoiní ar an wacla bhug a thuí in lech le himpeacht mhór an dóin na Sasannaí i 1960 agus tá sóginne gur cúthollan a sppraig na réabhlóidíthe sin agus a sppraig an péirseach ach go háirithe. Mar a dúirt William Butler Yeats, when Pearse summoned Cuchulainn to his side, what stalked through the post office.